Çantıcıya. Hani bizim var ya. Aa. Minibüs hatin. Qet arabası. Aslında o asabiye.